قال المصنف الإمام حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي رحمه الله ونفعنا بعلومه. الباب السادس في مسائل متفرقة تعم بها البلوى ويحتاج المريد إلى معرفتها. فأما المسائل التي تقع نادرة فقد استقصيناها في كتب الفقه. مسألة: الفعل القليل وإن كان لا يبطل الصلاة فهو مكروه إلا لحاجة، وذلك في دفع المار وقتل العقرب التي تخاف، ويمكن قتلها بضربة أو بضربتين، فإذا صارت ثلاثا فقد كثرت وبطلت الصلاة. وكذلك القملة والبرغوث مهما تعذى بهما كان له دفعهما، وكذلك حاجته إلى الحك الذي يشوش عليه الخشوع. كان معاذ يأخذ القملة والبرغوث في الصلاة، وابن عمر كان يقتل القملة في الصلاة حتى يظهر الدم على يده. وقال النخعي: يأخذها ويوهنها ولا شيء عليه إن قتلها. وقال ابن المسيب: يأخذها ويخدرها ثم يطرحها. وقال مجاهد: الأحب إلي أن يدعها إلا أن تؤذيه فتشغله عن صلاته فيوهنها قدر ما لا تؤذي ثم يلقيها. وهذه رخصة، وإلا فالكمال الاحتراز عن الفعل وإن قل. ولذلك كان بعضهم لا يطرد الذباب، وقال: لا أعود نفسي ذلك فيفسد علي صلاتي. وقد سمعت أن الفساق بين يدي الملوك يصبرون على أذى كثير ولا يتحركون. ومهما تثاءب فلا بأس أن يضع يده على فيه وهو الأولى، وإن عطس حمد الله عز وجل في نفسه ولا يحرك لسانه. وإن تجشأ فينبغي أن لا يرفع رأسه إلى السماء، وإن سقط رداؤه فلا ينبغي أن يسويه، وكذلك أطراف عمامته، فكل ذلك مكروه إلا لضرورة. Makna daripada kalam Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Bab yang keenam mengenai masalah-masalah yang bermacam-macam yang menjadi musibah yang merata, di mana seorang murid itu perlu untuk mengetahuinya. Adapun masalah-masalah yang jarang terjadi, maka telah kami panjang lebarkan di dalam kitab-kitab fikih. Masalah perbuatan yang sedikit, meskipun tidak membatalkan salat, maka itu makruh kecuali karena hajat. Di dalam sembahyang, kita melakukan sesuatu-sesuatu yang bukan daripada perbuatan sembahyang, yang merupakan bukan daripada fi'il salat, yang sesuatu itu sedikit tidak membatalkan salat, namun hukumnya makruh. Kecuali karena hajat. Nah, kalau karena hajat, kita berbuat sesuatu di dalam sembahyang, asalkan sedikit, maka itu tidak makruh. Yang demikian itu menolak orang yang liwat. Nah, ini adalah hajat. Kada makruh. Misal kita sembahyang, ada orang nang handak liwat di hadapan kita, nah, kita disuruh mengandang lawan tangan supaya jangan liwat di hadapan kita. Nah, menggerakkan tangan ini adalah hajat. Nah, ini kada makruh. Dan membunuh kalajengking yang ditakutkan, Membunuhnya itu mungkin dengan sekali pukul atau dua kali pukulan. Umpamanya kita sembahyang, datang ada kala, nah, ka parak kita. Nah, kita boleh bergerak untuk membunuh kala itu, asalkan gerakan kita dianggap sedikit, jangan sampai tiga kali gerak. Nah, itu pun termasuk gerakan yang tidak dimakruhkan. Jika menjadi tiga pukulan, maka pukulan itu menjadi banyak dan batallah salat itu. Mun kalajengking tadi dipukul sekali kada mati, dipukul dua kali inya masih haja hidup, tiga kali memukul, nah, batal sembahyang kita karena sudah melakukan gerakan nang dianggap banyak. Demikian juga kutu dan kutu anjing, manakala keduanya menyakitkan. Misalnya parahatan kita sembahyang, ada samut, samut gatal. Nah, kita boleh bergerak untuk membuangi samut gatal nitu. Amun samut gatal ni samutnya nang maigut, nang menyakitkan. Maka boleh baginya untuk menolak keduanya kutu tadi. Dan demikian juga berhajatnya untuk menggaruk yang mengganggu kekhusyuannya. Misalnya gatal, parahatan sembahyang ada bagian tubuh kita nang gatal, kada digaru, taganggu banar gatal ini. Nah, kita dibolehkan menggaru, kada makruh, asalkan jangan sampai menimbulkan gerakan-gerakan yang banyak. Jadi misalnya di kapala gatal, rahatan sembahyang, kada kasandangan lagi menyandang gatal ini, gatal banar, taganggu bacaan sudah karena gatal nitu. Nah, kita boleh menggaru tapi dengan gerakan nang sedikit, jangan sampai lebih pada tiga kali. Amun menggaru sekali, dua kali masih boleh, tiga kali batal. Kecuali kita menggaru hanya lawan jariji tanpa menggerakkan tangan, nah, itu dibolehkan sebanyak-banyaknya. Misal di mana bintang gatal, kita andak telapak tangan sini, kita garuakan jarijinya aja. Nah, digaruakan jarijinya. Nang lain bagana aja semua, cuma sebilah jarijinya nang menggaru behimat. Walaupun berpuluh-puluh kali gerakan jariji ini kada batal. Kenapa? Karena geraknya ringan. Sebuting jariji. Kalau macam itu, nah, ini nang batal tiga kali. Muaz, salah seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di dalam salat mengambil kutu dan kutu anjing. Rupanya gatal banar, ada kutunya. Nah, sidin tangkap kutunya, sidin buang. Ibnu Umar, sahabat Rasulullah jua, di dalam salat membunuh kutu sehingga tampak darah di tangannya. Ambil sidin kutunya, dipicik sidin sampai berdarah. Nah, itu darahnya dimaafkan karena dianggap sedikit. Itu contoh gerakan-gerakan nang kada makruh, asalkan sedikit. An-Nakha'i, Ibrahim An-Nakha'i berkata, ia orang yang sedang salat boleh mengambilnya kutu dan melemahkannya, tidak mengapa jika ia membunuhnya. Nyamuk misalnya, rahatan sembahyang ada nyamuk. Kalau nyamuk itu kita ambil, Atau kita kibah kaya itu haja, dianggap gerakan nang sedikit. Itu boleh haja, kada makruh. Tapi kalau ditapak, walaupun sakali, itu membatalkan sembahyang. Misalnya sembahyang, ada nyamuk di tangan nih. Nah, misalnya menapak nih tuh, walaupun sakali itu membatalkan sembahyang. Tapi kalau kita misalnya ada nyamuk di tangan kita, kita ugahkan mintu haja, kada membatalkan sembahyang. Ibnul Musayyab berkata boleh mengambilnya, memingitnya, dan melemparkannya. Misalnya ada kutu, kita ambil, picik, buang. Nah, itu boleh. Mujahid berkata, salah seorang imam, yang paling saya sukai adalah ia meninggalkannya. Artinya, munnya ada kutu, liatakannya, kada usah diganggu-ganggu. Kecuali kutu itu menyakitkannya, lalu menyibukkannya dari salatnya. Ayo, hanya diambil. Lalu ia melemahkannya sekadar kutu itu tidak menyakitinya. Kemudian ia menjatuhkannya. Ini gerakan-gerakan nang dianggap masih boleh, kada makruh karena itu ada hajatnya. Ini adalah rukhsah, satu keringanan artinya. Jika tidak, maka yang sempurna adalah memelihara dari perbuatan meskipun sedikit. Nang paling baik itu memang jakanya kawa kada usah bergerak, walaupun ada samut, walaupun ada kutu, itu lebih sempurna lagi. Namun andai kata kita bergerak untuk mengambil kutu atau samut nang menyakiti tadi, itu dapat rukhsah, dapat keringanan. Oleh karena itu, sebagian mereka tidak menolak lalat. Lalat kada, lalat tu kada menyakiti. Misal kita sembahyang, hinggap lalat ka baju kita, nah, itu kada usah dikikih-kikih. Kenapa? Lalat ini kada menyakiti, kada mengganggu kepada kita. Dan ia berkata, saya tidak membiasakan hal itu, maka hal itu merusak salatku. Saya mendengar bahwa orang-orang yang fasik itu di hadapan raja-raja sabar terhadap banyak hal yang menyakitkan, dan mereka tidak bergerak. Orang-orang nang jahat, orang-orang nang fasik, andai kata mereka bagana, bertempat atau berdiri di hadapan sang raja, walaupun nyamuk kaya apa haja, tatapnya kada bergerak. Kaya ajudan presiden contohnya. Kalau rajin presiden di belakang nang cagat berdiri kaya patung. Walaupun ada nyamuknya kada menapak, tatap gana. Saya mendengar bahwa orang-orang yang fasik itu di hadapan raja-raja sabar terhadap banyak hal yang menyakitkan dan mereka tidak bergerak. Padahal yang dihadapinya cuma raja-raja duniawi. Manakala ia menguap, di dalam sembahyang menguap, maka tidak mengapa ia meletakkan tangannya di mulutnya. Kan bagarak jua nih. Kada makruh, karena itu ada hajat. Manakala ia menguap di dalam sembahyang, maka tidak mengapa ia meletakkan tangannya di mulutnya, dan itulah yang lebih utama. Artinya, kalau kita sembahyang, kita menguap, lebih baik kita tukupi mulut daripada kita liatakan banganga. Nah, manukupinya dengan cara meletakkan luar telapak tangan di mulut. Macam ini contohnya. Jadi menguap Tutup muntung, cara menutupinya macam itu. Macam itu kada kayak ini. Jika ia bersin, maka ia memuji Allah Azza wa Jal di dalam hatinya dan tidak menggerakkan lidahnya. Andai kata parhatan sambahyang, inya wahin, sunat inya mengucap alhamdulillah, tapi di dalam hati. Andai kata diucapakannya di mulut, wahin alhamdulillah, kada batal sembahyangnya. Kada batal. Cuma bacaannya putus mualatnya. Misalnya parhatan baca Fatihah, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wahin inya, alhamdulillah ujarnya di muntung. Nah, inya wajib maulang Fatihah dari awal. Karena terputus mualat dengan sebab alhamdulillah tadi. Amun dalam hati aja kada apa-apa. Tasyahud kah? Jika ia berserdawa, mariga di kita. Jika dalam sembahyang tu mariga, maka sayugianya untuk tidak mengangkat kepalanya ke langit. Dan jika selindangnya jatuh, maka tidak sayugianya untuk meratakannya. Seorang sembahyang basalindang jam ini, lalu handak gugur salindangnya, nah sudah macam ini. Ini takana sagugur-gugurnya, kada usah diratakan karena itu kada perlu. Dan jika selindangnya jatuh, maka tidak sayugianya untuk meratakannya. Demikian juga ujung-ujung surbannya. Surban kan bebuntut biasa di belakang, bulang itu. Rahatan sujud pas buntutnya taka muka sini umpamanya. Lihat tekannya taka muka, kada usah dialih-alih ke belakang itu. Karena itu kada disuruh dan kada hajat. Seluruhnya itu makruh. Makruh. Salindang, nah, tawiwih, handak gugur. Diratakan macam itu, makruh. Atau ujung surban taputar ke mana kah diratakan, makruh jua. Kecuali darurat. Kalau darurat, ya kada jadi masalah. Contoh nang darurat umpamanya kita basurban, gugur najis di surban kita. Gugur najis di surban sini. Najisnya najis basah. Kada kawa dibuangi, nang gugurakan surbannya. Nah, ini gerakan nang darurat, kada jadi masalah. Masalah, ay hadhihi masalah, salat di atas sandal itu boleh. Sembahyang bersandal itu boleh aja, kada ada soal. Meskipun melepas sepasang sandal itu mudah. Misal sembahyang, baik sembahyang fardu atau sembahyang sunat atau sembahyang kifayah. Sembahyang kifayah apa nang biasanya hibak langgar, bedirian di luar langgar, kada usah dipacul-pacul sandal nitu, takannya dipasang. Salat di atas sandal itu boleh, meskipun melepas sepasang sandal itu mudah, tetap boleh aja. Dan bukanlah rukhsah. Rukhsah ini artinya sesuatu nang kada boleh dibulihakan tuh rukhsah. Kalau sembahyang bersandal tuh kada rukhsah, memang boleh. Dan bukanlah rukhsah pada khuf sepasang yang menutup mata kaki karena sulitnya melepas. Tetapi najis ini ma'fu, dimaafkan. Mun sandalnya pang ada banajis, Dimaafkan haja najisnya itu. Kan sandal bajalan bisa ka najis, bisa ka nang kada najis, bisa licak, bisa macam-macam, ngarannya sandal. Andai kata ada najis di situ, dimaafkan. Dimaafkan. Dan searti dengan itu adalah midas atau madas. Semacam salup umpamanya, sama aja sandal jua. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat di atas kedua sandalnya. Nya masjid dahulu nitu, Masjid Nabawi, masjid-masjid bahari nitu nya tanah haja. Kada macam basamin, bakeramik, bahambal-hambal macam ini kada. Jadi urang sembahyang masuk masjid langsung basandal haja. Masjidnya tanah, kada ada balapik, kada ada apa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat di atas kedua sandalnya. Kemudian beliau melepaskannya. Maka manusia melepas sandal mereka. Maka beliau bersabda, "Lima khala'tum ni'alakum?" Qalu, "Ra'ainaka khala'ta fa khala'na." Faqala sallallahu alaihi wasallam, "Inna Jibril alaihi salam atani fa akhbarani anna bihima khabatha. Fa idza arada ahadukumul masjid falyaqlib na'laihi walyanzur fihima, fa in ra'a khabathan falyamsahhu bil ardi walyusalli fihima." Rasulullah sembahyang melapas sandal. Sahabat lo umpat ai melapas jua. Lalu beliau bertanya, "Mengapakah kamu lepas sandalmu?" Mereka menjawab, para sahabat menjawab, "Kami melihat engkau melepas, maka kami melepas jua." Maka beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sesungguhnya Jibril alaihi salam datang kepadaku dan mengkhabarkan kepadaku bahwa pada keduanya itu sandal terdapat kotoran." Mati kupacul sandalku, jar Nabi, karena Jibril datang menghabarkan kepadaku sandalku ni ada kotor. Nah, apabila salah seorang daripadamu bermaksud ke masjid, maka hendaklah ia membalik kedua sandalnya. Arti membalik itu artinya melihati talapaknya. Handak masuk masjid, lihati talapak sandal. Dan hendaklah ia memandang pada keduanya. Jika ia melihat kotoran, maka hendaklah ia menyapukannya ke tanah dan hendaklah ia salat padanya sandal itu. Handak naik masjid, kontrol sandal. Bila ada kotoran, asahakan ke tanah. Nah, naik ja ke masjid, kada apa-apa lagi. Kalau masjidnya itu tanah, masjidnya kada bahambal macam ini, mun macam ini marigati langgar ngarannya. Sebagian mereka ulama berkata salat pada sepasang sandal itu lebih utama, lebih baik daripada sandal dipacul. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Mengapakah kamu melepas sandalmu?" Ini adalah bersangatan, sampai Nabi itu menakunakan. Karena sesungguhnya beliau sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada mereka untuk menjelaskan sebab beliau melepas sandal. Karena beliau mengetahui bahwa mereka melepas untuk menyesuaikan dengan beliau. Abdullah bin Sa'ib meriwayatkan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam melepas kedua sandalnya. Jika demikian, beliau telah melakukan keduanya. Barang siapa yang melepaskan, maka tidak layak ia meletakkan keduanya di sebelah kanannya dan kirinya. Lalu itu menjadi sempit dan memotong saf. Amun kita mamacul sandal sembahyang, jangan diandak di sebelah kanan, jangan diandak di sebelah kiri sandal nitu, karena itu mempersempit saf, meranggangkan saf. memutung saf. Tetapi ia meletakkan di mukanya. Jadi maandak sandal di muka. Dan tidak meninggalkan di belakangnya. Jangan maandak sandal di belakang. Maka nanti hatinya menoleh kepada keduanya. Ini sambahyang kada khusyuk lagi kalau sandal diambil urang. Barangkali orang yang berpendapat salat pada keduanya itu lebih utama, sembahyang bersandal itu lebih baik daripada maandak sandal di luar, hati kada kakaruan mangganangakan sandal. Barangkali orang yang berpendapat salat pada keduanya sandal itu lebih utama adalah memelihara makna ini, yaitu menolehnya hati kepada keduanya. Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza shalla ahadukum falyaj'al na'laihi baina rijlaihi." Artinya, apabila salah seorang di antaramu salat, maka hendaklah ia jadikan, letakkan sepasang sandal di antara kedua kakinya. Mun kita sembahyang kada handak basandal, mamacul sandal, sandal andak di sasala dua batis kiri kanan. Andak ini batis kanan, batis kiri, andak sandal di tangah-tangah sini. Abu Hurairah berkata kepada orang lain, "Jadikanlah keduanya antara kedua kakimu dan janganlah kamu sakiti orang Islam, muslim dengan keduanya." Mun diandak di muka, urang ngalih. Diandak di belakang, hati kada kakaruan. Diandak sebelah kanan, sebelah kiri, menyempitkan saf. Jadi andak di sasala dua batis. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meletakkan keduanya sandal di sebelah kirinya. Kalau Nabi sidin maandak sandal di sebelah kiri sidin. Dan beliau menjadi imam. Imam berhak berbuat demikian karena tidak seorang pun yang berdiri di sebelah kirinya. Imam kada masalah di pinggir maandak di higa awak. Kenapa? Karena kadada saf bagi imam. Yang lebih utama adalah ia tidak meletakkan sepasang sandal itu di antara kedua telapak kakinya. Nang baik kada usah sandal diandak di antara dua batis itu karena menyibukkannya. Ngalih duduk kaina saurang tahiyat awal, tahiyat akhir kaya apa? Sandal di tangah-tangah itu baandak. Tetapi di depan kedua telapak kakinya. Dan barangkali itulah yang dimaksud hadis ini. Jubair bin Mut'im berkata, meletakkan seorang laki-laki akan kedua sandalnya di antara kedua telapak kakinya adalah bid'ah. Jadi kesimpulannya masalah ini adalah bahwa sembahyang basandal itu kada jadi persoalan. Boleh aja. Bahkan ada mengatakan lebih utama kalau kita sembahyang di tanah. Masalah apabila seseorang meludah di dalam salatnya, maka salatnya tidak batal. Sembahyang beludah kada batal. Karena meludah itu adalah perbuatan sedikit dan sesuatu yang tidak menghasilkan suara tidak dianggap sebagai perkataan. Meludah kada bebunyi jua. Dan tidak pada bentuk huruf perkataan, hanya saja itu makruh. Jadi beludah rahatan sembahyang kada membatalkan sembahyang, tapi makruh. Maka sayugianya untuk memelihara daripadanya, jangan beludah artinya. Kecuali seperti apa yang diizinkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padanya. Karena sebagian sahabat meriwayatkan أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى في القبلة نخامة فغضب غضبا شديدا ثم حكها بعرجون كان في يده وقال ائتوني بعبير، فلطخ أثرها بزعفران. ثم التفت إلينا وقال أيكم يحب أن يبزق في وجهه؟ فقلنا لا أحد. قال فإن أحدكم إذا دخل في الصلاة فإن الله عز وجل بينه وبين القبلة. Artinya bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat dahak di kiblat, di dinding masjid ada dahak. Maka beliau marah sekali. Kemudian beliau menggosoknya, menghilangkannya dengan mayang yang ada di tangannya sambil bersabda, "Datangkan kepadaku abir, minyak harum campur za'faran." Lalu beliau mengolesi bekasnya dengan za'faran. Kemudian beliau menoleh kepada kami sambil bersabda, "Siapakah di antara kamu yang senang diludahi di mukanya?" Kami menjawab, "Tidak ada seorang pun yang mau diludahi di mukanya." Beliau bersabda, "Sesungguhnya salah seorang di antaramu apabila masuk di dalam salat, maka sesungguhnya Allah Azza wa Jalla di antaranya dan kiblat." Dan pada lafaz yang lain, واجهه الله تعالى فلا يبزقن أحدكم تلقاء وجهه ولا عن يمينه ولكن عن شماله أو تحت قدمه اليسرى، فإن بدرته بادرة فليبصق في ثوبه وليقل به هكذا ودلك بعضه ببعض. Artinya, pada riwayat yang lain, Allah Ta'ala menghadapinya. Kita sembahyang, kita berhadapan dengan Allah. Kalau kita beludah, parhatan sembahyang beludah ke arah muka, sama dengan meludahi Allah. Maka salah, Allah telah menghadapinya, maka salah seorang di antaramu janganlah meludah ke hadapannya dan jangan ke kanannya, tetapi ke kirinya atau di bawah telapak kakinya yang kiri. Jika tergesak oleh sesuatu yang harus segera, maka hendaklah ia meludah pada pakaiannya dan hendaklah ia mengucapkan demikian. Maksudnya melakukan demikian. Mengucapkan, maksudnya melakukan demikian dan menggosokkan sebagiannya kepada sebagian yang lain. Jadi sembahyang, baludah parahatan sembahyang kada membatalkan sembahyang, namun makruh. Tetapi apabila terdesak kita baludah, misalnya kita badaham atau batuk, keluar ada balgam, keluar ada dahak, ditaguk, batal sembahyang. Mun sudah takaluar pada tenggurukan nih, dahaknya itu ditaguk, batal. Lain ludah, ludah kada apa-apa. Ludah tuh kada berasa. Mun dahak ada rasanya. Ditaguk, sembahyang batal. Nah, baludah. Baludah ka muka, meludahi Allah Ta'ala. Baludah ka kanan, menghormati malaikat-malaikat nang di sebelah kanan. Ludahakan ke sebelah kiri atau ke telapak batis sebelah kiri, di bawah telapak batis. Kisar batis, baludah. Amunnya itu di masjid, masjid, nah kada kawa kita baludah di lantai masjid. Lain mun sambahyang di rumah, ludahi ha rumah saurang, kada apa-apa. Nah, kalau sembahyang di masjid, kita kada kawa baludah di masjid, walaupun sebelah kiri kada boleh. Tapi hendaklah dia mengambil, فليبصق في ثوبه, hendaklah dia baludah pada pakaiannya. Nah, kan ada kantong sebelah kiri nih, nah luruk ke kantong nih. Baludah ke kantong sebelah kiri. Nah. Nah, jadi kayak itu aturannya kalau kita dalam sembahyang tuh memang terpaksa harus beludah. Seperti ada balagam, ada dahak tadi. Nah, kalau kita berada dalam masjid, kita boleh meludah cuma ke pakaian kita atau ke surban kita miring ke sebelah kiri. Masalah pulang. Berdirinya makmum itu sunat dan fardu. Berdirinya seorang makmum di belakang imam, ada nang sunat, ada nang fardu. Adapun yang sunat, maka seorang makmum itu berdiri di sebelah kanan imam, ke belakang sedikit. Sambahyang baduduaan. Kadada orang lain, imam saikung, makmum saikung. Nah, jadi imam, makmum di sebelah kanan, mundur batis kurang lebih sakilan pada imam. Di sebelah kanan imam berdiri si makmum nih, mundur pada batis imam kira-kira sakilan. Nah, itu enak. Ini misal imam, makmum di sebelah kanan sini, batis imam di sini, batis makmum mundur kurang lebih sakilan pada imam. Nang jadi ukuran napa? Tumitnya. Bukan telapak, bukan kukunya, jariji kada, tumitnya nang jadi ukuran. Kalau si makmum ini berdiri di belakang imam, nang saurangan nih, di belakang imam, atau di sebelah kiri imam, makruh. Dan ada yang mengatakan kada dapat pahala jamaahnya. Kecuali tempatnya halus, tempatnya sempit, kada muat berdua. Seorang makmum perempuan berdiri di belakang imam. Kalau laki bini misalnya berjamaah, laki jadi imam, makmum nang bininya di belakang, persis di belakang imam. Kada usah bakanan bakiri, tepat di belakang imam. Jika perempuan itu berdiri di samping imam, kanan atau kiri, maka hal itu tidak memudaratkan. Artinya kada merusak sembahyangnya, kada, tetapi menyalahi sunnah. Misalnya laki imam, nang bini makmum di sebelah kanan atau sebelah kiri, itu menyalahi sunnah. Nang tepat makmum si perempuan ini berada sejajar pas di belakang imam. Jika bersama perempuan itu terdapat seorang laki-laki, maka laki-laki itu berdiri di sebelah kanan imam dan perempuan itu di belakang si laki-laki itu. Ini misal imam, anak laki-laki ada seikung, walaupun belum balik, kada jadi masalah, sebelah kanan. Kira-kira sakilan mundur batis pada abahnya, pada imam. Nah, di belakang anak laki-laki ini kena umanya berdiri. Jangan di belakang imam, di belakang nang laki-laki, di belakang anak laki-laki itu. Di belakang makmum. Dan seseorang tidak berdiri di belakang saf dengan sendirian. Tetapi ia masuk ke saf bakajal. Misalnya kita masuk ke masjid, saf orang sudah hibak, pas datang kita menyaurangan. Nah, bakajal umpat, jangan saurangan hakun di belakang. Tetapi ia masuk ke saf. Atau ia menarik seseorang kepada dirinya dari saf itu. Minta bantu, minta ganii di belakang. Syaratnya menarik itu pertama sudah takbiratul ihram kita nang di belakang nih, Allahu Akbar. Hanyar gatuk nang di muka. Pengertian tarik tuh digatuk, ditarik pang. Ini digatuk. Satu syaratnya nang di belakang sudah takbiratul ihram. Nang kedua syaratnya kita menyangka dalam hati orang ini kada terganggu dengan kita gatuk nitu. Nang ketiga, orang nang kita gatuk ni orang nang berilmu dengan tata cara mundur sembahyang kaya apa. Amun dalam hati kita menyangka bahwa ini orang kalau kugatuk inya taganggu, lebih baik kita surangan saf di belakang. Atau orangnya kada mengerti dalam masalah ini, kada usah jua ditarik, lebih baik saurangan di belakang. Jika ia berdiri sendirian, maka salatnya sah namun makruh. Misalnya kita safnya sudah hibak tadi, datang kita surangan pas pembelakangan, menyaurangan. Ini makruh. Namun makruhnya ini apakah menghilangkan pahala jamaah atau kada? Itu khilaf lagi ulama. Ada yang mengatakan makruh sekaligus dia kada dapat pahala jamaah. Ada yang mengatakan makruh tapi hanya kada dapat pahala saf, pahala jamaah nang 27 tetap dapat. Ada jua pendapat ulama macam itu. Jadi kalau kita sembahyang umpamanya lawan imam berduaan, laki-laki sama laki-laki, imam makmum sebelah kanan, datang saikung ada urang tadudi. Nang tadudi ini baandak ke sebelah kiri imam, sejajar lawan nang sebelah kanan. Jadi imam tangah-tangah, sebelah kanan ada, sebelah kiri ada. Begitu takbir nang sebelah kiri ini Allahu Akbar, hanyar kedua-duanya mundur. Kedua-duanya mundur. Nah, mundur. Mundur, hanyar kena baparak. Boleh jua di kanan saikung, di kiri saikung. Di kiri sudah takbir Allahu Akbar, imam maju ke muka, tinggal di belakang berapat saja lagi. Baik nitu pang nang pertama tadi. Jadi nang urang kadua nini jangan handak badiri di sebelah kanan mangawani kawan, jangan. Jangan handak badiri di belakang menunggu, jangan. Ke sebelah kiri baandak. Adapun fardu maka menyambung saf, yaitu ada ikatan yang menggabungkan antara makmum dan imam, karena keduanya dalam satu jamaah. Jika keduanya dalam masjid, maka cukuplah masjid itu sebagai penggabung, karena masjid itu dibangun untuk itu, maka tidak perlu kepada sambungan saf. Tetapi makmum itu mengetahui perbuatan-perbuatan imam. Imam misal sembahyang di muka sini, di mihrab, tapi masjid atau langgar, imam sembahyang di tempat biasa imam, si makmum sembahyang saurangan di belakang, di tangah puang, kada ada urangnya, sembahyang menyaurangan, pembelakangan inya, maikut nang di muka imam nih, cuma malihat saja gerak-gerik imam, sah. Walaupun jaraknya sapal pada imam. Umpamanya masjidnya luas panjang itu sapal, asa masih malihat haja gerakan imam, sah. Karena sudah terhubung oleh bangunan masjid itu nang menghubungkan inya. Ini perkara sah, bukan perkara makruh atau kada, perkara sahnya. Jelas sudah itu makruh, kada beparak lawan imam. Cuma sah sembahyangnya. Abu Hurairah radhiyallahu anhu salat di bagian luar masjid dengan salat imam. Lalu apa? Pelatar masjid termasuk masjid. Apabila makmum itu di halaman masjid, di jalan atau padang yang bersekutu dan di antara keduanya tidak ada bangunan yang berbeda-beda dan memisahkan, maka cukup dekat itu dengan kadar selimparan panah atau 300 sampai 400 hasta. Dan dengannya cukup sebagai pengikut. Karena perbuatan salah seorang di antara keduanya sampai kepada yang lain. Ini orang sembahyang, yang satu di masjid, yang satu di luar masjid. Nah, berapa jarak nang bulih inya maikut imam? Kalau di tangah-tangah ni kusung. Kalau inya urangnya hibak, walaupun berapa kilometer kada jadi masalah, kan ada saf-safnya, ini kusung. Nah, imam sembahyang urang berjamaah di sini, sasaf dua saf di sini, inya sembahyang di kartak sana umpamanya. Nah, itu dihitung, kalau masjid dihitung dari ujung masjid lawan inya badiri, adakah 300 hasta? Kalau lebih pada itu, kada sah. Maitung dari ujung masjid, bukan dari ujung saf, kada. Nah, kalau inya sembahyang itu bukan di masjid, di musala umpamanya, di tanah lapang atau di rumah, nah, menghitungnya dari orang nang sembahyang di saf terakhir sampai lawan inya di hujung sana berapa hasta. Bila di bawah 300 hasta, sah aja ikut baikut. Asal inya melihat, mengetahui gerak-gerik orang nang sembahyang itu. Misalnya orang sembahyang di sini, baisi saf, dua saf di sini, sembahyang di rumah seberang kartak situ. Nah, ini melihat aja sih orang sembahyang, melihat orang ruku, melihat sujud, melihatnya pas berseberangan kartak kan. Nah, di sini dihitung dari saf nang terakhir di musala nih, saf kedua misalnya, hitung mulai saf kedua sampai ke rumahnya seberang kartak berapa hasta. Kalau kurang pada 300 hasta, berarti boleh orang sana mau ikut. Labih pada itu, kada boleh. Pendapat nang kedua mengatakan 400 hasta. Ada mengatakan 300 hasta. Disyaratkan apabila makmum berdiri di serambi tengah rumah di sebelah kanan atau kiri masjid, sedangkan pintunya menimpil terhadap masjid itu, maka syaratnya adalah dipanjangkannya saf masjid di dalam serambinya tanpa terputus sampai ke serambi tengah itu. Kemudian salatlah, sahlah salat orang yang ada di dalam saf itu dan orang yang di belakangnya, bukan orang yang di depannya. Nah, ini masalah lain lagi, masalah masjid. Masjid ini berait lawan rumah kita. Nah, ini masjid berait lawan rumah kita. Orang sembahyangan di masjid, kita sembahyang di rumah maikut. Nah, itu boleh, boleh aja, cuma asal saf ini berait, nah, sampai ke rumahnya. Nang di samping, samping. Nah, saf ini berait sampai ke rumahnya itu. Nah, inya boleh sembahyang di rumah. Orang nang di belakang inya sah jua. Nang di muka pada inya kada sah. Disyaratkan apabila makmum berdiri di serambi tengah rumah, di sebelah kanan atau kiri masjid, sedangkan pintunya menimpil terhadap masjid itu, maka syaratnya adalah dipanjangkannya saf masjid di dalam serambinya tanpa terputus sampai ke serambi tengah rumah itu. Kemudian sahlah salat orang yang ada di dalam saf itu dan orang yang di belakangnya, bukan orang yang di depannya. Maka demikianlah hukum bangunan-bangunan yang beraneka macam. Adapun satu bangunan dan satu halaman, maka seperti tanah lapang atau padang tadi. Di tangah hutan misal, di tangah lapang, kita sembahyang maikut imam. Itu jarak kita dengan imam atau jarak kita lawan saf nang terakhir jangan lebih pada 300 hasta. Sembahyang di tanah lapang, kita menyaurangan di belakang, sah aja, asalkan jarak kita berdiri lawan imam atau lawan saf nang di belakang imam kada sampai 300 hasta. Kalau di masjid kada jadi masalah tadi.